Sir Raju Inki, Assistant General Secretary, the Penilitum Haragar Regional Committee along Pen. Ilitum Ningachitenai, Sir Bototeran, Secretary, Haragar Regional Committee, let's see. Ilitum Katoeta Malon so for Nang Southern Port, ICC Regional along, branch ko Andoma, sub branch ko Andoma labang so, Kichipang Kagia Park, Elitu, and in Canvas American Unipen, a Poigilito registration Kurina, as a so por nang le rogo, as a yalang lituna Pachinia things if you labang so, a registration Kurigi Pana branch tin of Pansame, a Pechetong Pasilitum Tahanglas and Aletu Dugubit, a Pastamil labang so, registration drive. A program non chetong don thai por do be phast tami churulo asinili kar bilu chale asong har khar jil ko mutilo achun bang aposi along tina mai samini tuminga ar pulo object of the meeting sile tumba ke thanaya ar pulo se pini phast tamili bang so registration ye kurinang call bang so amailam thesini ni ka do be phast tami achining tu ase pin labang so kaprek atum bang matha tahai labang so a registration ke punai nang kok ke laki kaprek aphan kita make kaprek atuwal dam de labang ke sil itu labang so registration dolo pulotan te itu central committee pen cengok kaprek ang tan pen gewang dum sudah militu aphan labang so hawalong sub branch so phale chetong doi mi ba branch la pen head branch so phale chetong doi pustame labang so litum jong labang so registration Asing pelang dam lo belum tahu tum sampai nang litum along secretary president of Hansa tamai registration drive ke kurinang ko gathi gela lo so aphan tamai litum deng long nang litum han la so lo nang pitrai ho tamai ho so ning kandang je pangcheng lo tamai hula so hot litum ang ton atogano branch ka beng long ang kang pi ke do ana dim long tamai ke le da do ko ke le dim da do ko lo basi pininga bangge litum tek fully pen le kam kleman tek fully pen le litum patunang kupen litum separai pen pinian dak arwat agar kehat original anang le lo kasi dak almost success song lo isi ini ke thom dak dola samialang litum siname kurilong po bilo charlie song Volongkom aji head branch along litum la registration drive kepi main ben kepi pon la so teng ten litum di pen pangcheng lo di regional committee pen pangcheng si pokajam regional committee tang pen tumi pinian habar ke regional committee andar branch ke do an litum kepi ahen ben direction ateng pen branch ke do an aphan si tamen litum ke dolang kereng lang branch atum han registration kuri ponlo lasi isi ini ke kelele dolang ba registration ki kuri pon pe dolang alang litum han sidame pini pe na bangbong rapjen pen patang pon po ladat pen ulang ten litum tarik ini pen hamran regional committee an sidame pang no po laso kapachun dia target ki an litum December 5 an lotang ten litum kang ton pon lasi so pilotang an litum kuri pon pe lo laso registration ki kuri ponang ko ke litum karbilo charlie song atogano branch do pik alang litum sitame isi atoms do ningkan ini pen epoi dotang de maipu sitame ba kontun bang sitame celala kasi hula so availability bang ningkan ini pilotang ni laso registration renewal kuri tutu hula so ateng bang litum pining le thosi tame kuri lo lapen mo kebangji 2024 an api mo renewal kuri tutu nona mara availability bang ke 2024 an Certainly, border issue dan pulote non het chong sita me karli tang la bidasing lek tes me alang lipan apran sita me armudet lo ason thak thak se kaprek nagaland hoi punon non hop Shillong hoi la Meghalaya hoi la penon da dak langfer constituency pen kache koi not sita me la Hujai district along hala bang la mia tu bang na ke pet bang do la so puthak bang pi pui sang le tu aholo border issue ke pini penap akimia lam dal lage mentune pensitame border issue ke judune plengon e akes pina ate border along ke do karbi atum angkin ke cepathe pensi gali tu mahan nang lai kom pi bomlo solong litum suke damtang
Kulale bedasing lang the akias le lale akimi akias kali lahlo fasa akias kali so phang sitame border long gotona do pilo sitame elitum isi a district pinagamat elitum kon mak che har jak nangji kon mak ke claim dam flut unji kula sobang elitum pine ke chak na pason council tum sitame dokok ta hai pati alang litum kon mak ke claim ke dam unji un edet lum mene lasi chunung rikang tum litum hemprek jong si long le tik pulang de litum emethanga jakong emethanga force ateng pen thang ning ke hanga teng pen jad asai development puno ke claim ke damun edet ki asai ke la hanu lasi litum border along un an ke cepareng teng nangji litum development claim dam nangji development claim dam lop nang de litum hudak ang thek dopo ang thek dolo pulang de hula dak litum along le phelang lo ucherai kom ilong ko Pinletum Central Executive Committee ahin pen sila registration drive. Central Executive Committee ahin pen sila registration drive. Alang litum tim pini nang humri lo atumi pen cengkonsi pini anda ke jukai kai sama non pini na cetong dunde pini ke thoma branch lang la salang litum aphan ke putoksi bangso registration kuri pun pokni bang haruhar general committee andar bang ke branch atum hama registration kuri bang ke kang khaya sono ase central team atum mantam ini tum churu pajir ang tungul alolang litum asai suri cipi te kang kok pala dak litum long na humri pala bangso sai ke deng kono pot tangde non ke bang ji December hini year ni nalitum haruhar ke regional committee hin pela art competition lapen anti drugs awareness laso putha kepi kopi ke maksot pensenang litum labang so mai bang kedeng ponlo Litum December 2 tarik labang ke art competition kam anti drugs awareness campaign labang so kepi pon nang ko alam thebang lalo nilitum ahawal pins tamil labang so anti drugs campaign a program bong deng ponbo asila solong litum along sa tami cultural secretary do nasalang lian ning kahanga teng panili tumulong labang so proposal nang lilo labang so anti drugs awareness campaign along alang li aning kahanga teng panili tum cultural secretary Gobin Milik lapan assistant cultural secretary Bisnu Terang alang litum ha proposal nang pilol bang sor ni la so program along mat litum sami alta kijum hek andar 14 atau makim sumara atau aphan lun kilun ke cepati pen arjan ki heng ke cepati pen padupona lapan ajus tamil itu atu kawe rat pen mai thai do et chun et pen ajus tamil itu lun ke kan ke cepati padupona ang kasi abang solang litum proposal teng basila tu la sorni bang litum la bang so anti drugs awareness campaign alogot ni litum la bang so kilun ke kan ke cepati pen cenglo kapre asai ang deng tamil litum padupona ko lo asila bang so along litum awareness campaign lo padupona ko athigala lo ile tum uve kimi tum sitame lo ke charlie that leke thek chot naing gali la pen sport ahin dale ke thek chot naing gali kapre ilun ke kan sitame andar 14 tum han bangeli tum lun kilun ke cepati sitame le tum bipon pe pulotang te rong atokan no pen ke wang lun thek ser tum da doi ke kan thek ser tum da doi hala tum nyok se labang so a platform bi pon lo pulotang te alang litum talent sitame le tum thek polong po asalang litum talent ilitum chini lo pulotang te akang tu yang deng sitame litum la sondak thaksi alang litum han ka cerap ke chetu pen ke pale duni pase litum kar bilo charlie a song pen labang so a program bang ke mane bipon lo tala bang so cepati long haruhar regional andar choima mate all kar beng long tum sami cepati don longi labanganil tu aning hang ene kene tum kisik pon bagai haruhar regional committee andar atau masih kisik pon lo nasi jong si aning hang tum ang tan pet gewang itu batuk pelutang se labang banganil tu bagai welcome lo bang seperti lo bang ada high price bagai kalau bang ni itu tum dance competition lo bang keceng sia nong e bang ke suri cap apa nadum tu bang ke 7,000 apa third bang 5,000 apa singing lo bang andar 14 tu bang keceng si bang 5,000 second bang 3,000 apen third bang 2,000 apen art competition bang ke prize money bang komsom tamelang ni tuma fan isi certificate lapen isi trophy da dui prize money da topo tame da bang prize money bang komsom isi certificate la haiban se